Good Friday ni thianghlim kan hrangah Pathian Fapa ra in kan sual tlen ding a thi ni caan hmang thei ding in hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu vekin Good Friday hi kan i ram Kawlram ah tla cun nasa sunglawi zet kan hman ṭheumi si. Sun ah, kum dang cu sun ah tla kan khawm ṭheu, sun ah nai 3, 1 in kan khawm ṭheu, 3 tiang maw? Cule zan tla kan khawm ṭheu i, sinan tuikum cu hnaṭuan thawn kan si tikah zan lawng khawm sile kan timi si. Tui caan ah hi vek zate nan khawm thei ruangah Pathian in, Pathian a bia ding ra suaktu nan zaten a thar in kumkhua nunnak siseh, leitlun kan nunnak ah Pathian rundamnak a takin thluasuah malsawmnak nan parah lo pe hram seh. Tuzan ah kan ruah khawm dingmi cu Jesuh Khrih leitlun ah ziang ruangah a thih a ṭul, Jesuh, ziang ruangah Jesuh a thih a ṭul timi kan zoh khawm ding i, tuzan ah Bible an siar hmaisak zumi ah, "It is finished," a ti. Ka ṭheh thluh zo, a kim ṭheh zo a ti. Cu a kim ṭheh zomi cu ziangmi bik kha a tuah ṭheh zomi timi kha kan zoh ding. Cun khalam ah vanram ah a ṭheh hrih lomi ummi cu ziang cah ta ti le vancung ah nan hrangah umnak ka timtuah ding i, cutikah ṭheh tikah ra kir sal in ka lo hruai ding a ti. Cumi kha vanlam ah tu hi kan hrangah timtuah rero lai fang tinak si. Leitlun i hnaṭuan pawl hmuah cu a ṭheh thluh zo i, ziangmi bik kha a ṭheh thluh timi kan zoh hnik ding. John kuat khat bung 3 cang 8nak ahcun zokhal sual a tuah ringringtu cu Satan i ta a si, ziangahtile Satan cu a hramthok ihsin sual a tuahtu a si. Pathian Fapa a langnak cu Satan hnaṭuannak siatsuah ṭheh ding rori ah hin a si ti. Leitlun kha Pathian i sersiammi Satan in a kut sungah a lak i, sual in a bum thei ruangah Adam hnen i ta a lak tikah cun Pathian in Adam le Evi hnenah, Adam hnenah leitlun sersiammi hmuahhmuah tlunah thuneihnak a pek i uktu dingah ṭuanvo a pekmi si. Cumi cu a bum tikah Pathian in a khak i Eden dum a dawi suak tikah leitlun kha thim thuneihnak in Satan uknak kha tikcu ziangmawzat a rak thleng i, khai sual thuneihnak, thim thuneihnak le Satan in ṭuan hmuahhmuah kha siatsuah dingin leitlun ah Pathian Fapa cu a ra a si, tiah a ti. Cunah zumtu kan nunnak voi tampi cu Jesuh Khrih a ṭheh ṭheh zomi kha kanmah lam in kan ṭuan tikah kan bang thlak tuk i, Khristian nun i minung tampi cu kan bang tuk tiah ka hmu. Har nan ti ṭheu lo maw tiah Khristian nun hi? Har fial fial, rethei fial fial in kan tuar ṭheu i, cunah tu thaizan siseh, cawlhni tiang sermon voi thum kan nei ding i, tuiṭum ah Khristian nun hi Jesuh Khrih a ṭheh zomi lamzin tluan ah hahdam zet te nun thiamnak kha kan zir thiam dingah tuiṭum ah nan ra khawm dingah thutak zet in ngai ding khalah ka lo sawm duh. Pathian in a ṭheh zomi, ka ṭheh zo a ti. Cuih a ṭhehmi lakah sual thil ti theinak kha a hmaisa bik ahcun a ṭheh zo i, ziang a ti ti le cu, ziang ruangah a thi ti le cu, slide khan rak ṭhawn seh, slide ṭhawn maw? A pakhatnak cumi sual kan si ruangah Jesuh Khrih a thi. Rom sungah kan zaten kan sual ṭheh a ti. Kan zaten misual kan si ṭheh i Pathian sunlawinak kan co thei nawn lo ti. Ziangahtile sualnak i hlawhman cu thihnak a si ti. Cuih sual kan zaten misual kan si vein kan zaten kan thih a ṭul. Cuih thlarau thihnak cu Pathian thawi ṭhen awk ta sankhuk i hrem hmun ah tla dingmi kan si. Sihmanhsehlaw zohman in khakha biaknak felnak ruangah, tuahfelnak ruangah zohman in sualnak thihnak kan luat thei lo i, kanmah i raithawinak ruangah seh, khawm ṭheu ruangah, thla kan cam tawn ruangah si thei lo i, kan thih thotho a ṭul ziang vek biaknak kha si le. Cunah leitlun biaknak hmuahhmuah in an tummi cu Pathian hnenah thlen an tum. Buddhist khal in, Muslim khal in, Pathian a um ti zumtu hmuahhmuah cun vanram thlen kha an tum nain hi sualnak i thih man ihsin zohman luatnak um thei lo. Jesuh Khrih cross parah kan ai ah mi pakhat tal a thih lo ahcun kanmah rori kan thih a ṭul. Cumi ruangah khan Jesuh Khrih kha kanmah kha amah i hnen kan thlen sal theinak ding cun Pathian a ṭongkam vekin Eden dum sungah hi theirah cu nan ei le nan ei ni la nan thi ding a ti vekin khai thihnak kha kan par a thlen tengteng ṭul ruangah thihnak i luatnak in petu kha Pathian a si. Cross par a thihnak ruangah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Sinain cu leitlun kan nun ah minung tampi khai sualnak sin kan luatnak kha minung tampi cu luatnak taktak kan nei thei lo i kanmah i sualnak ruangah minung tampi cu thinnuam lo zetin kan um ṭheu. Rom bung 8 sung kha ziang ti le Jesuh Khrih a nungtu pawl cu sual ah mawhpuhnak um nawn lo, sual phawtnak um nawn lo, judgment, punishment um nawn lo a ti. Cumi minung tampi kan sualnak ruangah thinnuam lo kan um i, zu kan in tikah, kuak kan fawh tikah, maw kan khawm lo tikah Pathian hin i hrem ding tiah kan ruat ṭheu. Cutikah khai sualnak in kan nun ah in uk tikah Pathian hmaiah kan ding ngam lo ṭheu. Asile kan pianthar hnuah teh sualnak kan nei lai maw? Kan sualnak a bang lo ding nain kan zaten sualnak thawi a hnawmhnawih lomi kan um lo. Kan ruahnak ihsi thokin, kan tuahnak ihsi thokin. Sihmanhsehlaw cu hmuahhmuah kha Pathian hmai kan din theinak cu a thianghlim bik seh, a ṭawnṭai bik kan zate Pathian hmai kan din thei cu Jesuh Khrih cross thisen ruangah a si. Billy Graham khal kha Pathian hmai din theinak cu Pathian thuthang ṭha a sim ruangah a si lo, Yonggi Cho kha Pathian thusim a thiam ruangah a si lo, minung tampi in pianthar ruangah a si lo, Jesuh Khrih thisen ruang lawngah kan zaten Pathian hmai kan din theinak a si. Come on, amen. So, tuihsun caan ah khai sualnak in kan par thil ti theinak a nei nawn lo. Cross par a ṭheh thluh zo ih sual man hmuahhmuah kha pek thluh zo ruangah a si. A pahnihnak cu ziang a si ti le cu next slide kan zoh ding ih mihlo kan si. Thlarau ah a thimi mihlo kan si. Genesis Semtirnak bung 3 cang 9nak, cutikah Bawipa Pathian, "Khui ah so, khui lamah so na um?" tiah a ra hawl. Isaiah 53 khalah kan zaten a hlomi tuu bangin kan vakvai a ti, kan hlo ṭheh a ti. Peter sung khalah zin a hlomi tuu bangtukin nan rak hlo ta a ti. Mihlo kan si. Cunah cun kan hlo ti hman kan thei nawn lo ih leitlun kan nunnak ah kan vakvai rero. Pathian thawi a ṭhen awmi cu mihlo kan si, kan zaten. Mi fel a si khal le, fel lo khal seh, leitlun philosopher pawl cun naute khi an suahthlak ah sualnak a nei lo, a thianghlimmi blank paper vek a si an ti. Sualnak nei lo ti an ruat. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh ahcun Pathian thawi pehzom awknak nei lo tu hmuahhmuah cu mihlo kan si. Cutikah milai nunnak kan thlarau ih a rilrawng, a tihal ih kan thlarau in Pathian a ngai. Minung thlarau in Pathian a ngai. Pathian thawi kan pehzom awk lai hlan lo sungmuril ah emptiness kan ti ding. Nannih tla nan si ṭheu ding ka zum. Minote tampi nupi pasal nei cingin, a hrekkhat cu minung bibur lakah innsungsang rualpi lakah um cingin na sunglam ah kawlawng nun na nei ṭheu maw? Khai a kawlawng mihlo kan sinak kha, emptiness kha sungmuril ah milai nunnak zate kan neimi si. Curuangah minung tampi, mino tampi drugs an tuah ṭheunak khi an sunglam khi kawlawng an neimi khi emptiness khi something drugs hi an feel tikah an ruahnak kha khi an imaginary world ah khin false imaginary world ah an va nung ih a cak lo pi cak zet vek an va um ih a hmel ṭha lo tla hmel ṭha zet vek an thei aw ih an nunnak ah mahte lungawi thei lo kha drugs in a bum tikah kha kha lungawi zet ih a lem nunnak caan rei lo te an va nunnak ruangah khai rit theih khan duh tukmi a si. Cun milai nunnak ah khin kan zaten mihlo kan sinak cu kan thlarau in Pathian thlarau a ngai ringring. Cun zumtu unau pawl, voi tampi na nunnak ah lungleng na thlarau a lunglen tikah drugs in na nunnak, na lunglennak a diriamter thei lo. Drugs in na lunglennak kha a molhter tikah na thei aw nawn lo sawnmi a si khimi khi. Zu in ṭheu pawl kha ziang ruangah zu in ri ṭheu ti le a taktak, a reality an sinak taktak an lungawi thei nawn lo. An sungmuril ah khin halmi a nei. An thlarau in halmi a nei tikah, oh, zu ka in le cu ningṭihnak, thlaphannak a lawng bik hi halmi a nei tikah, zu an in tikah cun an vun ri tikah cak lo pi cak zet, fim lo pi fim zet ve, nei lo pi farah zet kha milian zet an thei aw ih a lem nunnak an va nun tikah sikui in ka ba kan ti ding. Khami a langte va nunnak kha a si. A hrekkhat cu ziang an hawl lala ti le a kawlawng nunnak kha nunau mipa sinak in sex lam an hawl, rei lo te diriamnak ruangah kha kha an thlarau diriam ah an ruat ṭheu nain pakpalawng mi a tawpnak thihnak an thleng ṭheu. A hrekkhat cu rawl an ei ciamco, an thlarau a halmi kha an thei lo. A hrekkhat cu rawl an ei ciamco tikah khi thaupi an cang ṭheu. A hrekkhat thil phunphun an tuah tikah a hrekkhat cu anmah le mah an that aw ṭheu. An sungmuril ah khin an lungawi thei lo, an farah ruangah a si lo maw? Tulai leitlun ah a that aw tam bik khi Korea pawl an si, South Korea pawl maw? Milian ram leitlun ah top an si cu. Japan ti vek pawl, America mino ti vek pawl, Laitlang ah mino pawl that aw timi kan thei dah lem lo. An farah tuk nain, ziangruangah tile an sungah emptiness, a sungah kawlawng, mihlo an sinak kha Pathian Thlarau thawi pehzom awk lai hlan lo, diriam thei lo an sungah um tikah, kha kha, khi Mirang ṭawng longingness, they are still longing something always. The inside is empty until the Spirit of God fill the heart and the minds and the souls of man. Mankind khami emptiness kha, mihlo an sinak kha, thil pakhat khat an hawl ih, sumpai an hawl, entertainment an hawl, movie an hawl, drugs an hawl, nupi pasal an hawl ṭheu. Silole midang an mawhsiat, a lo anmah an mawhsiat, tam nek tam mi hrekkhat cu an thah awk ṭheunak a si. Kha kha mihlo kan si ruangah Jesuh Khrih kanmah hawl dingin, Jesuh ziang tile leitlun ah mihlo hawl ding ka ra a si, a ti. Cucu khatlam zawng kan sim sile, thlarau lam thihnak a si. Next slide kan zoh ding maw? Thlarau lam mithi kan si, Semtirnak bung 2 cang 16 ah Pathian in hmuan sung ih thingthei rah hmuam nan ei thei asinain a lai thingthei rah cu nan ei lo ding, thingkung siatṭha theinak thingkung cu a rah nan ei hrimhrim lo pei ti, nan ei sa nan ei ni ah nan thi ding a ti. Cuvek cekcin Efesian bung 2 cang 1nak ah cun, hlanah cun nan ṭhat lonak le nan sualnak ruangah thlarau lamah mithi nan si ti. Spiritual death. Pathian thawi pehzomnak um nawn lo si. Khami kha leitlun ah tuah ṭha dingin Pathian kha, Jesuh Khrih kha kan thih ai kha cross parah a thihnak si. Leitlun ah cun Jesuh Khrih thihnak a cohlang lotu hmuahhmuah cu pakpalawng men ih leitlun ah a lak men ih sungmiriah tihal ring, halmi an nei ringring, an diriam thei dah lomi, tangka an neih khale, nupi pasal an neih khale, fala tlangval an duhmi an neih khale, motor ṭha an neih khale, inn ṭha an neih khale, rualpi ṭha an neih khale, ziangtik hmanah lungawi thei dah lomi nunnak kha, kawlawngpi kha, cuih mithi thlarau lamah thihnak kha, Pathian thawi ṭhenawknak hlonak kha in hawlsuaktu dingah cross par leitlun ah Jesuh Khrih a thihnak si. Cuih tlunah ziang si le thlarau lamah thih lawng si loin kan nunnak, kan ruahnak thluk ih ziang thluk a siat ti si len. Kan ruahnak hin, kan thlarau lam thih lawng si loin, minung ih kan ruahnak hi ziangtluk a siat ti si len cu. Milai kan ruahnak leitlun minung cun, mifim mithiam kan hei ti ṭheu, PhD degree ngah te mifim ah kan hei ruat ṭheu ih tiah. Khalam zawng ah Bible a simmi cu minung ih Pathian ih thlarau in kan thinlung kan ruahnak kha a sersiam thar sal hlan lo mifim timi um dah lo. Leitlun mifim bik hman kha tui, kan dungkum ih a thimi pa ka sim ṭheu ih. Hawking, Philip Hawking kha leitlun space scientist ah cun a thiam bik, 21st century ah cun a fim bik, a minthang bik pakhat a si. Asinain Pathian a um lo a ti. Bible in ziang ti le cu mi aa cun Pathian a um lo tiah a ruahnak sungah a ruat a ti. Milai nunnak khui in a thok ih khui ta kan tawp ding ih thil hmuahhmuah khui tin a ra ih khui tin a tawp ding timi leitlun mifim zohman an sim thei lo. Bible lawng a si, Pathian a tuahtu lawng a simmi si. Cun kan ruahnak ziangtluk a siat ti si len, Semtirnak bung 6 cang 5nak ah cun Pathian cun leilung par ih milai hmuahhmuah cu an ṭha lo zet tiin an thinlung ruahnak a siava lawnglawng a khat ti kha hmuh tikah leilung par ih milai a tuah cu a si rawh ti. Man's thought, man's inclination, filled with all the time, ziangtik lai khalah thil ṭha lo sualnak lawnglawng khatmi si ti. Cunah cun na ruahnak sungah voi tampi na ruah duh lopi na ruat ṭheu ding tiah. Na hmuh paih lopi na hmu ṭheu ding, na ruah duh lopi na ruahnak sungah a lut ṭheumi khi nangmah lawng na si lo. Leitlun mi hmuahhmuah khi an ruah duh lopi khin an ruahnak sungah sal ah a tuah ih an hmuh paih lomi, an ruah paih lomi thuanthu sia, an thinnatnak pawl khan ruahnak sungah sal ah a tuah ṭheu ih, an thinnatnak, ṭihnak, thlaphannak pawl in an ruahnak siatsuah ṭheu ih, cumi hmuahhmuah kha Pathian lawng ih tuah ṭhat theimi si. Na ruahnak sungah voi tampi na thinhengnak kha na ruah duh lopi ziangruangah hmun na pek ṭheu. Na duh lo cing na ruahnak sungah hmun kaupi luah ṭheu si lo maw? Ṭihnak, phannak, duh lomi, minung lam kan ti le cun na hmuh paih lomi, a lo hua biktu, na huat bikmi kha kha voi tam na ruahnak sungah a um ṭheu kha. Si lo maw tiah? Na ruahnak sung kha nangmah lawng si lo, khai thlarau lam a tlusiat zomi kan zate nunnak ah hi kan thinlung kan ruahnak hi a siat ṭheh zo ruangah a si. Cucu kan thlarau, kan thinlung kha kan thlarau a thi zo Pathian thawi a ṭhen awk tikah khai kan ruahnak hmuahhmuah khal kha sualnak ruah a siatsuahmi a si. Cunah Jesuh Khrih a thi, Jesuh Khrih ah nun thar kan neih lai hlan lo cu ruahnak kha ziangtin remṭhat theih a si nawn lo. Kan ih minung le minung pawl cun ṭha ngaingai kan ruat ṭheu ih, khinu cu khipa cu fala pawl, tlangval pawl tla an ti ṭheu ih, nu le pa in khinu te nupi ka duh an ti. Ai, ka nu ka pa ṭha tuk, khinu te cu sualnak a nei lo, mi thianghlim, mi ṭha tuk a si an ti. An thei awk taktak le thla nga thla ruk a rei cun, ai, hiti rak si awla cu an ti ringring ṭheu voi tampi cu maw? Ka rak lo thei lo an ti. Cun milai ruahnak hi kan zaten sinah nupi pasal nan hawl tik khalah sila, ruahnak thar Pathian a thleng lomi pohpoh cu leitlun minung ah zohman ih mi famkim an um lo. An ruahnak hi ruahnak sia, mi huatnak, iksiknak, ṭhatlonak, thinhengnak, a phunphun ruahnak ṭhalo hlir khat si. Cumi kha Pathian in leitlun a zoh tikah kan ruahnak sungah Pathian a um nawn lo, kan ruahnak sungah Pathian thawn a ling let ṭheh, kanmah ih thil ṭha bik kan timi kha Pathian duhnak thawn rak tan aw zo si zo. Cun na ruahnak sung kha, cun na kiangkap minung pawl kha na zoh tikah, aw, mi thlarau lamah cun mithi pawl cu an ruahnak khal kha a thi, an ruahnak khal kha a thim, an ruahnak a ṭha lo timi fiangte na theih ding kha thupimi si. Nangmah nunnak khalah nitin te kha na ruahnak kha Pathian lo kholhfai sak ih Pathian lo thar tawh sal lo cun nitin te na nunnak khai ruahnak sia thawi a nungmi kan si. Cun kan thinlung te zoh nik uh. Kanmah le kanmah cu thinlung ṭha kan ti ṭheu ti. Khite sung cu thinlung a ṭha, mi ṭha si kan ti ṭheu. Nupi pasal na hawl tikah khi nute cu ṭha, khi pa cu ṭha kan ti ṭheu. San Bible cu Jeremiah 17:9nak ziang ti le, milai thinlung cu zoso thei thei ding a ti. Ziangdang hnakin mibum hmang bik a si ti. Damtir thei dingah a har zet, natnak a besia tuk zo a ti. Curuangah ziangruangah an thinheng ṭheu milai hi, ziangruangah an ṭap ṭheu, ziangruangah an thinheng, ziangruangah an ninghang ṭheu, ziangruangah an hua, ziangruangah an rem aw thei lo. Sunceu ziangruangah Laitlang ah lamzin ding um lo, lamkel lawng khat ṭheh, duhdawtnak um lo, huatnak nak khat ṭheh ti. Ziangruangah minung malte an hua. Ziangruangah nupi pasal an nei awk pek ah duh aw ngaingai, nangmah ka lo nei cun leitlun ah, leitlun vanram vek si ding an ti nain an duh aw thei lo, an ṭhen aw. 100 ah 50 leng lo, a um tlang hmanh ah to aw dah lo an um lo ding. Zohhnik uh, ziangruangah kan thinlung hi mibum hmang bik a si, a siat thluh zomi si ruangah a si. Curuangah khakha a thar ih tuah sal dingin Jesuh Khrih leitlun a ratnak a si. Kan ruahnak, kan thinlung, kan thlarau a zaten saling le thli a si ruangah a si. Cun ziang a cang tile kan umnak leilungpi khal hi a hrekkhat cun America ram cu thluasuahmi ram an ruat ṭheu. A hrekkhat America ram an rak ti ṭheu kha leilungpi hi ziang ti tile America ram cu leitlun vanram vek, second heaven vek si tiah rak rel simtu an um dah. America ram an thlen tikah second hell vek a nungtu minung tampi ka hmu, mi Laimi pawl ka ti ṭheu ka maw. Cun leitlun ah America ram hi leitlun pumpuluk hi Pathian ih camsiat zomi si. Next slide kan zoh ding maw? Semtirnak bung 3 cang 17nak ah. Cule Pathian ih mipa hnenah, na nupi thu na ngai sawn ih ei lo ding ka lo timi thingrah na ei ruangah a ti kha ra ngai maw? Leiram cu nangmah ruangah siatserh a si ti. Mirang cu, "The ground is cursed. This planet is cursed. This world, this earth is cursed." Voi tampi cu America ram ah feh ding na cu ka lungawi ding an ti an ruat. A hrekkhat cu America ram an thlen tikah an lungawi thei lo, Malaysia kir sal an duh. A hrekkhat cu Kawlram kir sal tla an duh. A hrekkhat cu khuitawk ram ah um sehla, oh, khuitawk state ah cer ding na, Indiana cu Laimi an tam tuk aw, cunah ka cer ding an ti. A hrekkhat Iowa lam cer tla an um, Atlanta cer tla an um. Khuitawk ram ah leitlun pumpi camsiat zomi si. Cumi ruangah leitlun pumpi kan umnak planet hi Pathian in sualnak ruangah a camsiat zomi si timi fiangte kan theih ding kha thupi. Cunah cun khuitawk ram ah na thleng kha si len, Laitlang maw, Australia ram maw, khuitawk Europe ram na thleng kha si len, leilungpi hi camsiat zomi si. Cunah cun cumi kha restoration of the creation, sersiammi hmuahhmuah kha a thar ih tuah sal ding Jesuh Khrih leitlun a ratnak si. Kanmah cross ah in tlen lawng si loin hi planet kha a thar ih tuah sal leitlun a ratnak. Cunah cun tawite kan theih fiangnak Bible kan vun siar ta ding maw? Nan siar thei maw ka thei lo, next slide kan vun zoh ding maw? Cumi ah kan zate kan siar thei, kan siar ding. Himi hi leilungpi kan umnak hi ziangtluk ih camsiatnak a si. Jesuh Khrih tel lo cun rak zoh maw, fale pawl, mino tete pawl tla. Jesuh Khrih tel lo cun motor ṭha, inn ṭha, lo ṭha, America, job, a good job, a good education, a good wife, good husband, a good family, all this a zaten camsiat zomi si. America ram ah, Asia ram ah, continent ah, khuitawk leitlun pumpi thli parah na kai khale leilung ah an um kha si le, camsiatmi leilung a si timi kan zate kan fiangnak dingah kan zate kan siar keu kha a si le. Nan siar thei ma? Thlaici tam zet nan hmu ding nain nan ruah cu a lakmi rawl cu a la let awk a si ding. Nan zoh ṭha zet ding nain pangang in an ei thluh ding. Sabit rah nan la lo ding ih sabit ti khal nan in ngah lo ding. Nan ram sung khuazakip ah olive thingkung asinain a rah cu an ṭil thluh ding ih olive sipti zianghman nan ngah lo ding. Fanu le fapa nan nei ding nain ralkaimi ah an cang thluh ding ih nannih ta an si lo ding. Nan thingkung le nan rawlkung pawl cu kharbok in an ei thluh ding a si. Next slide ah. Bawipa cu vanram deng in khatlam vanram deng tiang a lo ṭhekdarh thluh hai ding ih khuitawk hmanah hnangamnak nan hmu lo ding ih kan khua kan ram timi nan nei lo ding. Bawipa cun thlaphannak, mithmalnak le beidong thinpemnak in a lo khatter hai ding. Nan nunnak cu ṭihphannak lawnglawng in a khat ding. A sun a zan in nan ṭhia nan khur ding ih thih ṭih le thinphang in nan um ringring ding. Ziangvek thil nan hmuh khalle nan hmuh vete in nan thinphang in a thir ringring ding. Zanlam a si tikah zinglam si thlang sehla maw nan ti ding ih, zinglam a si tikah zanlam si thlang sehla maw nan ti lala ding. Kha zoh hnik uh. Leitlun camsiatnak, the ground, the earth, the planet is cursed. A rek a tlawngkai pawl in degree ngah ding nan ti ding. Degree ka ngah tikah an ti ding. Nupi nei lo pawl, pasal nei lo, nupi nei ding na, pasal nei ding na an ti ding. Fala tlangval nei lo pawl, fala ṭha te, tlangval ṭha te nei sehla an ti ding. Inn le lo nei lo in inn nei ding na an ti ding. Tangka hlawhmal pawl hlawh tam deuh ding na an ti ding. Kohhran member mal deuh pawl kohhran tam deuh nei ding na an ti ding. Hmun khat hnu hmun khat an ṭhawn ding. Hnaṭuan pakhat hnu pakhat an ṭhawn, leitlun ah khui hmanah hnangam daihnak nan hmu lo ding. Inn ṭha nan nei ding, nan innsungsang kha mitthli tlaknak a cang ding. Mawtaw nan lei ding, nan mawtaw kha accident ah nanmah thihnak ah maw mitthli tlaknak a cang ding. Fate nan nei ding, nan lungawi tein innsungsang nan um tlang thei lo ding a ti. Thlaihnah nan cing ding, nan thlaihnah rah tampi rah thei lo ding. Wow, that's a cycle of curses, leitlun pumpi kha. Jesuh tel lo cun milai Pathian ih a duh zetmi minung hrangah leitlun ah nomnak lungawinak um nawn lo. Rei lo te sung kan lungawi si maw an ti ṭheu nain a rei hlanah an nunnak kha a romi, a carmi lawnglawng si. Curuangah cun leitlun kan zoh tikah, fale tawk American ram hmuahhmuah cun ram ṭha, ram nuam ah kan ti kan ra nain, zoh hnik uh, hnaṭuan ṭha kan nei, mawṭaw ṭha kan nei nain sungmuril a kawngmi nunnak tampi nan tong tep zo ding ka zum. Curuangah cun cuih nunnak kha tuah ṭha ding leitlun ah Jesuh rannak a si. Curuangah man so kanmah kan taksa lala kha next slide kan zoh ding maw? Taksa thihnak tiang khalah leitlun mifim bik pawl Hebru bung 9 cang 27 ah minung cu zokhal veikhat thih keel a si, cuih hnuah Pathian in thu ṭhen ding a ti. Thih lawng hman a si lo, Pathian kan parah thu ṭhen lai ding. Leitlun milian bik pawl khan thi. Apple company tuahtu pa leitlun milian bik dinhmun ah thleng an company kha a thi thotho kum 52 ah. Michael Jackson lam thiam bik, hla thiam bik khal kha a thi thotho kum note kum 50 ti lawng ah. Oh, zo an si lai, milian ṭha ṭha, mifim mithiam pawl an thi. A rek cu nun an paih lo, anmah te hman an that aw. An lian tuk, tangka tampi nei, million, million, billion tangka nei nain an nun ah lungawi lo, drugs an tuah bet lai. An nun ah lungawi dirhnak an nei cuang lo. Cucu, cuih tlunah an taksa an thi lai. Leitlun mifim bik, milian bik pawl khal khan hi nunnak hi anmah an kut sungah an ret thei lo. Curuangah next slide kan zoh ding. Curuangah kan hrangah Jesuh a thihnak si. Come on, amen. Cutikah ziang a si tile kha, ra hnik aw, next slide kan zoh ding. Curuangah ziang a siat bet tile hmaisa ka sim, ka sim, ka hrelh ta man pakhat maw? Pehtlaihnak khal a siat thluh. Jesuh rat hlanah. He, ziang a siat tile, Siamtirnak bung 4 cang ah, unau hnih te kha an that aw. Ziang a sualnak ruangah a si. Kain le Abel khan feh, Kain le, wow, a naupa kha thah. Khai tlunah nupi pasal duh aw zet pawl khal kha tuihsun ih duh aw ngaingai an hnam aw rero. Mi hmaiah nan te thi khalah, harsa farah zonzai khalah ka lo nei ding, ka lo umpi ding, lungawi tein ka lo kilkhawi ding titu kha sakei le sakei pahnih sual vek an keu aw ṭheu, innsungsang ah. Nu le fa, pa le fa khal khan keu aw ṭheu, um tlang thei lo an um. U le nau khal an rem aw thei lo, ziang ruangah, sualnak ruangah a si. Cuah Jesuh tel lo cun leitlun an, leitlun lenglam na zohmi pawl khi nuam zet ah ruat hlah aw. A phaw langlawng ho kha si. A langlawng si. Sunglam ah nunnak a kalawngpi si. Curuangah cun Jesuh Khrih leitlun ah a ra ih kan zoh hnik ding maw? Jesuh a rat tikah ziang si a tuah ṭhanmi? Next slide kan zoh ding kha. Next slide. Khe, hmaisabik ah Jesuh Khrih ziang ti, Milai Fapa cu a hlomi hawl dingin rundam dingah a ra a si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan in kan hawl lo, amah mihlo hawl ding leitlun ah a ra, a sersiammi minung ah rung cang ih, leitlun ah kum 2000 rel, leitlun ah Jesuh rat tikah a hung thawk a si lo, Pathian a si ringringmi kha mihlo hawl dingah a rami a si. Nangmah le keimah hawl dingah a rami a si. Cunah cun leitlun ah a hlo a ra hawl tikah ziang a tuah, kan hrangah a thi. Kha, next slide kan zoh ding. Ziang a tuah tile Peter kuat khat bung 2 cang 20 kan zate kan siar, ken an siar thei si len maw? Khrih in Amah in taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a khenhpi zo ruangah kannih cu sualnak ah cun mithi kan si ih, dingnak sungah nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak kan ngah zo. Amen. Curuangah Satan in misual nu, misual pa lo ti tikah, "Praise the Lord, amen." Curuangah Jesuh Khrih cross par hrangah a thi si na ti thei tlang maw? Na ti thei zo maw? Nan ruahnak sung voi tampi misual nu, misual pa tiah Satan a lo mawhsiat ṭheu ding. Na ruahnak sungah cumi na tuah lo, khami na tuah lo, cumi na tuahmi, khami na tuahmi, na sualnak a lo sim ṭheu ding nain, "Amen, praise the Lord," nan ti thei ding ka thupi. Nan kiangkap minung pawl tla an lo mawhsiat tikah, "Amen, praise the Lord, ci ruangah Jesuh Khrih ka hrangah thi," nan ti thei ding thupi. Na suahthlak na thihnak tiang, na thih hlan lo, na sualnak thawi pehtlaimi hmuahhmuah kha cross par Jesuh na ṭheh thluh zomi si. Kan sual leiba hmuahhmuah in peksak thluh zo. Cucu rundamnak kan hrangah in tuahsakmi si. Amah kan zumnak ruang, kanmah te tuah ṭhatnak ruang vancung ram kan kai thei lo, kan sual maw cu thih ding kha a si hrim ruangah a si. Next slide kan zoh ding. Cu tlunah ziang a cang ti le, khai amah kan hrangah thih ruangah nuntharnak kan nei zo. Peter kuat khat bung 3-nak, cang 1 cang 3-nak, kan Bawipa Jesuh Khrih in kha kan zate in kan siar pei. Kan Bawipa Jesuh Khrih Pa le Pathian cu thangṭhat uh si. In zaangfahnak ruangah Jesuh Khrih cu thihnak in a thawhter ih nunnak thar in pe zo. Kha, in zaangfah amah kan hrangah thih ruangah kan thih a ṭul nawn maw? Ṭul nawn lo. Kan hrangah thihnak kha a tuar zo ruangah kannih kha Pathian a nunnak in pek zomi si. Cutikah ziang si, nun thar in pek a ti. Cuih tlunah nun thar in pek lawng si loin, kha Evi le Adam cu Eden dum ah a tanta ih Pathian in, cu lawng si loin kannih cu Jesuh Khrih ah cun, next slide kan zoh si le, a thlarau kha in pek ih Pathian thlarau le kan thlarau kha pumkhat sinak kan nei zo. Hlanlai ah cun sualnak ruah dan ih leng ih a ummi Jentail mi nan si ruangah thlarau lamah cun mithi nan rak si ti sikhalsehla, atu cu Khrih thawn hmunkhat ah Pathian in a lo nungter zo. Pathian in kan sual mawhnak hmuahhmuah cu in ngaidam zo si ti. Cun Corinthian sungah nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim ih temple a si ti. Kan ruangpumpi sungah Thlarau Thianghlim in umpi, kan thlarau kha lungleng nawn lo. Cun zumtu unau pawl, leitlun kan nunnak thlarau lungleng nan um ṭheu si len, na nunnak a hal ṭheumi kawlawng nunnak na neih si le Pathian hmaiah tlan awla Jesuh hnenah feh aw. Bawipa, na hnenah ka ra si, ka thlarau a lungleng ti na theih ve tein, na thlarau in halmi nei vekin, ngaimi nei vekin na um tikah, leitlun ah va hawl hlah aw. Leitlun cun na thinlung a lo khuai cekcek ding ih, atu le tu a lo bum. Leitlun Satan cun a lo bum theimi cu ziang ve, nga khi nan awk duh le cangcel an tar ih ngasiau an tar vekin, leitlun in siau lo tar ding, Satan siau lo tar thei, nunau mipa sualnak in siau lo tar ding ih, ni khat ni hnih na nuam men thei nain a tawpnak, ningzahnak, mualphonak dung a thlun ding. Drugs zu thawn a lo lem ṭheu men thei, tangka an lo lem thei men, sum le pai hnaṭuannak in hnaṭuannak tangka na neih le na lian, na lungawi ding tiah a lo bum thei men. Asinan cu hmuahhmuah sal a lo tuahtu men a si. Ziangvek kha si lo. Asinain Jesuh hnenah na kir sal si le Thlarau Thianghlim in umpi tikah ziangtik hmanh in tlansan lotu, leitlun pumpuluk government khal in zianghman in lo dawisuak thei lomi, zianghman in dawisuak thei lomi Thlarau Thianghlim kan hnenah kan nei zo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi tuah ding Jesuh leitlun a ratnak si nang le kei hrangah. Cumi nunnak a nei fiangtu zo hrangah cun kan nunnak khalah ziang a cang ti le, next slide kan zoh si len, kan ruahnak khal kha a thar Pathian in pe. Nan thinlung cu ti, nan thinlung put dan cu Khrih ih thinlung put dan vek seh. Have the mind of Christ. Pathian ih Jesuh Khrih ruahnak kha va nei ve. A cang thei lomi in fial dah lo Bible in. A cang theimi lawng. Kan ruah ringringmi kha Pathian thawn, Pathian kan ruat ringring. Kan ruahnak Pathian thawn hmunkhat ih Pathian a ruahmi ruat, Pathian a huatmi huai, Pathian a tumtahmi hrangah kan nung ih, ziangtik lai kha nitin te kan thawh tikah, tuihsun ah keimah parawknak, keimah nomnak hrang si nawn loin kan ruah bikmi Pathian tumtah a si. Cun kan thinlung kha nitin te in thar ringring. Rom bung 12 ca ziang ti le, nan ruahnak kha thar tawh sal, renewing your mind a ti. Every day, every moment, every experience, every interaction, minung kan nunnak hmuahhmuah nitin te kan ruahnak thar thawh ringring ih, cucun kan ruahnak ruang pumpi, kan thlarau lawng si loin kan ruahnak khal kha in thar thawh saltu Pathian a si. Next slide kan zoh ding ih, cule kan thinlung ah thinlung thar in pek. Thinlung hmuahhmuah mibum hmang bik kha a thianghlimmi Pathian ih thinlung keng vek kha in pek sal. David siangpahrang Pathian in ziang ti, ka thinlung keng a ti. A man after my own heart a ti vekin kannih kha a Pathian thlarau thinlung thar in pek ti. Ezekiel ziang ti, kan zate kan siar nik pei maw tuan? Nan siar thei maw? Thinlung thar le nunnak thar ka lo pe ding. Lungto bang ih a hakmi nan thinlung cu ka la ding ih thinlung nemte ka lo pe ding. Nan sungah ka thlarau a um ding ih nan daan pawl le nan thupekmi pawl nan zul ding. Kha, nupi pasal hrangah a ṭha bik cu thinlung thar nei pawl an si. Come on, amen, tlangval pawl. Amen. Nupi nan hawl tikah thinlung thar a neimi kha nan hawl ding maw? A hlun cu ziangvek an thup aw khal an thup aw men, an suah taktak tikah ṭihnungza an lo bum lai ding. Pasal ṭha bik cu thinlung thar nei si. Come on, fala pawl. Come on, amen. Fiang maw? Cunah thinlung thar, kawhhran upa hrangah a ṭhami cu, zoh ve, kawhhran upa ṭha timi cu degree sang le sang lo si lo, experience nei le nei lo si lo, thinlung thar a neimi kha a si. Innhnen ṭha cu cumi si, rualpi ṭha cumi si, kawhhran upa ṭha, nubu ṭha, hruaitu ṭha, sungkhat ṭha cu cumi kha a si. Thinlung thar a neimi lawng kha a si. Cule thinlung hlun cu zo hrin hnam an si khale, ziang khua in ra khale, ziang vek degree in nei khale, ziang vek government hnaṭuan maw, private hnaṭuan maw, business owner maw an si maw, ziang vek talent ṭha nei khale, khai thinlung hlun cu Pathian hmai mi bum hmang bik a si. A taktak hlah mi a bum ringring thotho. Thinlung thar pekmi kan si ruangah kannih cu Pathian a duhmi kan duh, Pathian nuam timi kan nuam i kan lungawinak Pathian lungawinak a si tikah cu Pathian in thinlung a ṭha, a thar titsa vek a neimi a tinak a si. Cu lawng man si rih lo kha kan feh rih ding maw? Ziang a si ti le cu next ah ziang a tuah ti le cu Pathian in kan damnak a ti. Peter kuat kan zate kan siar nik pei. Khrih in kan sualnak cu thinglamtah ah a tlenpi zo ruangah kannih cu sualnak ah cun mithi kan si. Dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih mah ruangah damnak nan ngah zo. Come on, amen. Amen. Cuah cu nitin te na nunnak hi Bible tla share ula, ziang vek dinhmun a din khale, amah ih taksa vuaknak vual ruangah tidam in ka um zo ti kha a ca hi share ringring aw. Mina dam lo, taksa dam lonak nei nan um si len, nitin ten share thang in share ula, zan na itthat na ṭhang khale share ring aw. Amah taksa cross par Jesuh Khrih tuarnak ruangah ka dam in zo a si timi kha na ka in sim ring aw. Na natnak na sim tam hnakin Pathian thu sawn nangmah na nu, na body, na ruang pumpi par sim sawn aw. Come on, amen. Voi tampi cu Pathian thu hnakin kan sim tammi cu kan natnak thu kan sim tam sawn cu. Kan Pathian thu hnakin kan sim tam sawn, kan ruat tam sawn, kan buainak kan ruat tam sawn cu. Cumi hna tuihsi thawkin ka lo sawm duhmi cu Pathian ṭongkam kha keimah hrangah a si tiah sim ringring aw, sal ringring awla na theihmi muahmah kha na dam maw lo ti le Jesuh Khrih hrangah vuaknak vual ah tidam ka um zo ti nan sim ringring ka lo sawm duhmi cu. Cucingin natnak na tong si len Pathian hmin sunlawinak hrangah a si. Paul kha a dam maw, a taksa na nain kha muahmah kha tangdor te ko mi Pathian huham cahnak ka sungah a phuansuak theinak hrangah kha kha thluasuah malsawm sawn a si. Hling vek ka sungah ummi kha ti kha kha thluasuah sawn a si. Cunah cun ziang ti Paul in a tuarnak hi ka ṭawm ve ding i amah ka theih sinsinnak ah a ti. Ka tuar sinsin si le ka hrangah thluasuah tam sinsin si a ti. Leitlun zumtu kannih hrangah kan natnak taksa kan tuar kha si len Pathian hmin sungah amah tumtahnak ṭuansuahnak hrang sawn a si. Next slide kan zoh rih ding. Cu tlunah ziang an kam bet. A tlasammi, a mualphomi kha Pathian thawn rualremnak in tuah zo i kan phuanmi thu cu si Khrih thawngin leilung tlun mi hmuahhmuah Pathian in amah thawn remter zo ti. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu lei le van sersiammi karlak ah minung hmuahhmuah kha Pathian thawn remawknak Pathian Jesuh Khrih a tuah zo. Tu cu Pathian hmaiah puithiam kan ṭul nawn lo. A hlan cu puithiam sang lawng biakinn sungah a lut thei. Khai puanvar a thlek thluh tikah tu a hlan ah cun i vek puanzar tumpi an zar i kina puithiam sang lawng Pathian a biak, mi naran in Pathian an bia thei lo. Jesuh Khrih cross par a thi ve te cun kan zate a thlek thluh i Pathian le milai kha remawknak tuah zo ruangah ka Pa tiah kan kawh theinak si kan zaten. A dunglam i to ringringtu khal in ka Pa tiah kan thei zo. Nauhak te khal in ka Pa tiah lei le van sersiam kan kawh theinak si. Cutluk i thil sunglawi hi leitlun ah thil dang zianghman kan hrangah um nawn lo. Cu zo nik uh a tawinak kan sim vivo ding maw? Kan phurrit hmuahhmuah khal in sawng ṭheh zomi si. Next slide kan zoh ding. Zo nik uh. Ziangvek si kan ṭulmi hmuahhmuah khal pek thluh ding Pathian in kam a ṭheh thluh zomi kha hi leitlun camsiatmi, thlaihnah nan cin khalah khop dah lomi, hna nan ṭuan i khop ti um dah lomi, inn thar nan lei khalah innsungsang lungawinak um lomi, mawṭaw nan mawng i accident ah cang ṭheumi, tangka nan neihmi, lungawi thei lo fate nan neihmi, mitthli tlatertu cang ṭheumi, nupi pasal nan neihmi, mitthli tlatertu cang ṭheumi, u le nau riahsiatnak cangmi hmuahhmuah kha a ti. Lei le van ah hmaisabik ah nan nunnak Pathian ukmi si hmaisa uhla, leitlun nan ṭulmi hmuahhmuah ka lo pek ve ning, cu hnakin Pathian uknak le felnak hawl hmaisa uhla, amah ih ukmi si hmaisa uhla, a uknak sungah nung hmaisa uhla, cutikah nan ṭulmi hmuahhmuah ka lo pe ding a ti. Philippian bung 4 cang 19 ah kan siar ning pe hnuai ta khi maw? Cule zianghmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin kan Pathian in nan ṭulmi hmuahhmuah ka lo pe ding. Pathian thuphan a per maw? Per maw per lo? Asile ka ṭulmi hmuahhmuah i pe nan ti thei maw? Nan ti thei maw? Ti thei kha, hrekkhat cu kan ṭulmi le kan duhmi bang lo maw? Na duhmi hmuahhmuah cu lo pe lo ding thei cio. Nan duhmi hmuahhmuah lo pe sile cu hitawk ah zohman nan um nawn lo men thei. Kan duhmi hmuahhmuah cu in pe lo ding, kan ṭulmi hmuah in pe. Cunah cun na neih lomi cu ṭul lomi lawng si. Kha zo ni ko lo maw, camsiatmi leitlun, a cycle of curse. Duhmi duhkim thei lo dinhmun ihsin ṭulmi hmuahhmuah pek ding kha Pathian in kamciami si. Cumi cu a tuahmi a si. Cuah cu ka nei lomi cu ka ṭul lomi lawng si. Cumi nunnak kha Pathian ah Jesuh Khrih ah famkim in tuahsakmi a si. Cuah kan i nunnak ah tangka tam le mal a si lo himi ah. A tam le mal si nawn loin khuitawk ram an um timi si lo. Ziangvek caan a thiam maw thiam lo maw, hnaṭuan nan nei maw nei lo maw, nupi pasal nan nei maw nei lo maw. Ziangvek kha a hmaisa bik cu amah Jesuh Khrih ah na nung i amah kha lalnak na pe, amah kha in charge of your life, na nunnak ah ṭuanvo neitu ah Bawipa na thu si, caan ni khat sung i pek, caan ni khat sung ziang hrang i nungter ding timi an nunnak na ap si ahcun na ṭulmi hmuahhmuah tuisun ah na ṭulmi tuisun lo pe ding, thaisun na ṭulmi thaisun lo pe ding. A kamciami si. Lei le van sersiamtu a thu vek i zianghmuah umter theitu Pathian in ziang hmuahhmuah kha a tikcu tiah nang le kei hrangah, nangmah innsang, nangmah bulpak hrangah, kohhran hrangah, miphun hrangah seh, community society rampi hrangah a ṭul tikah a ṭul zat hmuah Pathian petu Pathian si. A hmaisa kan tuah ding cu amah thu hnuai kan nun ding lawng si. Amah uknak hnuai ah. Cunah cun kan nunnak kha kanmah ta si nawn lo i amah in in lei zo, thisen in tlen zo i next slide kan zoh ding maw? Cunah cun ziang hmuahhmuah kan nunah phur a zangmi kha in pek i hinah phurrit a phurtu pawl kan hnenah ra uh ti. Tuisun ah phurrit a phurtu pawl cu cross parah a ṭheh thluh zomi nan nung hrih lo i nangmah te hma na la rero tinak si. Nan phur a zang ṭheh maw? Tuisun ah ka phur a zang si, Jesuh kawn ka phur ti pawl ban kan phan rek, Jesuh kawn ka phur ti pawl. Come on, amen. Amen. Come on, come on, amen. Cun zumtu pakhat in na phur a rit a si ahcun na kawn phurmi kha Jesuh kawn na phur lo i nangmah te kawn tuah com na phur tinak si. Ziang thu ruang khalah nangmah na fel lo zia kha mi na lo sim ṭheu ding. Cun mi in na ruah, nangmah nunnak ah na sinak an lo sim dan, nang an lo ruah dan ruah, na riahsiatnak, na lungawi na lo siatsuah thei si len cu mi sal na si tinak si. Tangka thu ruangah na thin a bang si le tangka sal na si tinak si mei. Nupi pasal thu ruangah na thin a bang si le nupi pasal sal na si tinak si mei. Fala tlangval ruangah na thin a bang si le fala tlangval sal na si tinak si mei. Motor thu ruangah, ziang thu ruangah na thin a bangtertu kha na lungawi lo siatsuah theitu sal na si tinak si. Cun Jesuh Khrih luatnak kan nei zo i motor ka nei lo ruang khalah thin bang ding um lo, tangka ka nei tam le mal ah thin bang ding um nawn lo i nupi pasal zo vek ka nei ma nei lo thin bang ding um nawn lo i Pathian in Jesuh Khrih a ṭheh thluh zomi ah nitin te nun ding lawng kha kei cu kan nunnak, kan lamzin kan zate kan nunnak Pathian tuahsak na si. Bawipa na duh vek si ko seh ti. Tuizing tla kei tla zing pita khuavang hlan ka tho i thla ka cam dingah fiang tuk ka nunnak a langmi cu Pathian ka nunnak cu i lei zo, cross par ah thisen lei zomi ka si. Ni khat sung nunnak ka neimi keimah ta si nawn lo. A duhduh in hmang ding i, a duh le midum lakah, a duh le midang lakah, a duh le lamzin kap ah, a duh le pulpit par ah, a duh le cu government hnaṭuan in a duhnak ah i hmang ding i, i hman dan i sim kha ṭul lo i, i theihtir kha ṭul cuang lo i, a duhduh in hmang ding lawng a si. Amai ta a si. Na neihmi cell phone, na neihmi kha na hman zik te na sim dah maw? Sim dah lo tiah. Oh, cell phone ka lo hmang thlang ding tiah khuan piu chiat na la ṭheu maw? Cala alu kha na ei zik, ei, alu ka lo ei zik thlang tiah na sim dah maw? Na duh le na ei men, na duh le hmang men, phone na duh le hmang men si lo maw? Pathian ta kan si zo ruangah, a thisen lei zomi kan si ruangah, a duh tawk in hmang men ding. Relax si ding. Midang pawl in na duh tawk in an lo beng kha le, oh, ziangtin so kei vek in beng thei ti men awla. Si lo maw tio? Pathian a duhdawtmi kha Fala tlangval pawl tla ka lo sim ding maw? Nan i pawl nan love song sakmi tla nan thleng ṭul ka lo ti ṭheu kha. Fala tlangval ti vek tla min na hmelsia ti kawn lo ti le, oh, Pathian hman a ṭha tuk i timi au kha si. Na mit kha si zung lo na feh ṭul men thei ti men al tio. Mi misual an lo ti le hrek zan thin heng ṭheu cu tio. Misual an lo ti le, "Praise the Lord, amen. Curuangah Jesuh Khrih cross par ka hrangah a thi si, ka phur a zaang tuk zo. Zianghman ka tlunah phurrit in pe thei nawn lo," timi kha Jesuh luatnak taktak sawn si. Jesuh Khrih ah phurrit a cem zo. Kan nupi, kan fate, kanmai thu kan ret tum le kan bang men, kan kohhran kanmai thu kan umter le kan bang men, leitlun kanmai thu kan umter kan tum le kan bang men, kanmai thu um nawn lo in kan duhnak kanmai thu maw kan tan tai. Amah cross a ṭheh cia ziomi lamzin zawh ding lawng khan si. Zumtu unau pawl, cu nunnak cu a zalen tuk leitlun an maw? Asinain cumi cu nitin te kan nunnak ah kan nunpi dingmi kha a thupi mi si. Cross ah a ṭheh thluh zomi cu Satan kan ralpa a neh zo, kan siar zo kha leitlun ah Satan in a ṭuan mah siatsuah thluh in um zo. Satan cu rulbu cu a rial bek zo, Satan kan hrangah ṭih ding um nawn lo. Cucu kanmah cross ah neh zomi nunnak kan nunpi ding lawng kha thupi mi si. Hitawkah next slide kan zoh silen, ziang ti Pathian uknak ramah nun cu ziang si ti le cu. Next kan zoh rih ding maw? Rom sungah ziang ti le, ziangah ti le Pathian uknak cu ti ei le in ah a si lo, Thlarau Thianghlim i dingnak, daihnak, lungawinak khat a si ti. Ziang tik lai caan khalah Pathian Jesuh Khrih a ṭheh zomi nunnak a nun cu ziang vek si le cu lungawi, hnangam daihnak, zalennak, thil titheinak, huham cahnak khanmi, love, joy, peace, power and freedom. Cumi nunnak kha a ṭheh thluh zomi nunnak si. Ziangvek kanmah lam ih kan tuah theimi a ṭha bik kan tuah lenglam ah thil a cangmi hmuahhmuah Pathian nangmah kut ah um ti lim lawng si. Nangmah lam ih a pehtlaimi khalah relationship ah mi nan lo duh thluh lo ding. Nangmah mi ṭha an lo ti ding a tu ruat hrimhrim hlah. Leitlun ah Jesuh huatu cu an lo hua ding, Jesuh thlarau na nei ve tein Jesuh huatu hmuahhmuah an lo hua ding. An lo hrem ding, an lo phiar ding, an lo relsia ding, an lo thangsiat ding, sihmanhsehlaw keimah lam ih suakmi hmuahhmuah duhdawtnak bak leiba kan nei nawn lo. Kanmah lam ih kan ruahmi cu thil ṭha tuah lawng si. Midang hrang kan duhsakmi cu duhdawtnak lawng si. Midang hrang kan kaisuakmi hmuahhmuah midang nunnak tuah ṭhatnak lawng si. Kan neihmi hmuahhmuah kanmah porhawknak si lo. Caan ṭha, fimnak, thiamnak in neihmi hmuah, in pekmi hmuah kanmah porhawknak si nawn lo. Cun a new life mission kan nei zo, next slide kan zoh ding. Ziang si le kan nunnak kha kanmah hrangah si nawn loin kanmah hrangah a thitu Jesuh Khrih hrangah kan nun tikah leitlun ah kanmah hrangah zianghman phurrit um lo, awngmin le awngmin lo kha kanmah ih cuaithlainak si nawn lo. Kan renmi cu Pathian a si tikah kan awngmin maw, kan awngmin lo tikah leitlun ih minung pawl cuaithlainak cuai kan thlai aw nawn lo. Kan degree tam le mal si lo, kan hnaṭuan title ah si lo ih, kan income payment ah lak kha tam le mal ah si nawn lo ih, kan inn tum le tet ah si nawn lo ih, kan motor ziang color, ziang company ti si nawn lo, kan hlawhtlinnak cu laksawng pe cu Pathian si. Na ziangahtile kan zate kan siar ni maw dan? Kan siar thei maw? Kan phuanmi thu cu Khrih thawngin leilung hmuahhmuah cu Pathian ih amah a si. Pathian in an sualnak cazin a ret aw lo. Cule rualremnak thangṭha sim dingah ṭuanvo in pek. Kha, a new life mission kan nei zo. Jesuh Khrih kan hrangah a thi tikah leitlun ah hlan cu America rami tampi cun inn ṭha duh ruangah, lo ṭha duh ruangah, motor ṭha duh ruangah, ei in thaw duh ruangah, hnipuan ṭha duh ruangah, fate ṭha, tlawng ṭha, education ṭha duh ruangah kan ra. Sihmanhsehlaw cu hmuahhmuah ih sal ah kan tang nawn lo. Kannih cu ziang si kan rianmi cu Pathian si. Tlawngkai a ṭha maw ṭha, cathiam ṭha maw ṭha, hnaṭuan ṭha ṭha, motor ṭha maw a ṭha, cell phone ṭha maw ṭha, inn a ṭha maw ṭha, cu hmuahhmuah cu hmanrua men si, cu pawl sal ah kan tang nawn lo. Nupi pasal nei a ṭha maw ṭha, nupi pasal sal ah kan tang nawn lo. Fala nei, tlangval nei ṭha maw ṭha, cu pawl sal ah kan tang nawn lo. Taksa nomnak pawl hmuahhmuah sal ah kan tang nawn lo. Kannih cu kan rianmi cu Pathian lawng si. Kan neihmi hmuahhmuah thluasuah, fimnak, thiamnak, tangka, sum le pai, damnak, caan ṭha, thilri, inn lo kan neihmi hmuahhmuah kha Pathian ih amah le Pathian remawknak, Pathian le milai remawknak hrang, mission hnaṭuannak hrangah a si in pekmi kha. Lai mission kan nei zo ruah, leitlun company pawl in hnaṭuan in pek lo khalah hnaṭuan kan nei ringring. Leitlun ih company in laksak thei lomi, pek thei lomi hnaṭuan kan nei. Kan zaten lai mission kan nei zo, a new mission of life, purpose, nun tumtahnak kan nei zo ih leitlun minung laksak thei lomi si. Cun zumtu unau pawl, Pathian nan zum dan kha phurrit a lo petu a si pang ding. A hrekkhat cu biaknak ruah mi tla an hua. Curuah biaknak ruah minung pakhat na hua si le biaknak kha Pathian Jesuh Khrih dinmi biaknak si lo ti thei mi aw. Ziang kohhran na ra kha si le, ziang vek kohhran dinhmun na nei kha si le, biaknak ruah milai Pathian a duhdawtmi na hua si le, biaknak Pathian ta si, biaknak Jesuh Khrih biaknak si lo. Biaknak ruah na phurrit na thin a bang a si ahcun, nangmah kha na dinhmun na sual tuk ruang kha si lo, midang an ṭhat lo ruang si lo, Jesuh Khrih a ṭheh zomi na nung nawn lo ih na lai mission na ṭhelh ruang a si. Kannih cu Pathian ih a mission ṭuan ding cu a ṭheh thluh zomi kha kanmah hmang ih famkimter ding lawng a duhmi si. Thlarau Thianghlim kan sungah hna ṭuan ih nitin te kan nun ih kan pehtlaihmi hmuahhmuah kha kanmah ih thu ih umter ding kan tum nawn lo ih kanmah lungawiter ding ah kan ruat nawn lo. Ka nupi, ka pasal, ka fate, ka unau, kohhran member, hnaṭuannak company, ka boss, ka rualpi pawl in ka hrangah ziang thil ṭha in tuahsak ding timi a ruahnak ka nei nawn lo. Ka hrangah thil ṭha in tuahsak maw, tuahsak lo maw timi par ka lungawinak a hngat nawn lo. Ziangti in ruat tiah ka lungawinak a hngat nawn lo. Ka hlawhtlinnak kha midang leitlun ih pek theimi si lo, laksak theimi si lo. Cumi cu Pathian ka renmi cu van ih nung simi ti fiangte na thei ih Pathian lo pekmi fimnak, thiamnak, caan ṭha hmuahhmuah khal kha amah ram khuazainak ding, a hmin sunlawinak le milai a sersiammi pawl kha amah thawn remawknak ding Pathian ih Jesuh Khrih cross par a tuah ṭheh zomi khami ka famkimtertu dingah na sungah Pathian hmanrua ṭha na si ding kha cucu a lai mission si. Kannih Jesuh Khrih kan hrangah a tuah ṭheh zomi kha a nunpi. Cucu ziang ruangah Pathian a hmang ti si len amah thawn kumkhua kan um tlang ih amah sunlawinak in hlawm duh ruangah cuih hnaṭuan kha rei lo te sung leitlun ah caan ṭha in peknak si. Cun mission, missional living kan ti ding ih Christian, every Christian, zumtu piangthar hmuahhmuah cu leitlun hrangah kan nung nawn lo ih kumkhua hmun ding hrangah nunnak kan nei zo a si. Come on, amen. Amen. Come on. Nan zaten. Culo leitlun sakhua biaknak ti sal sung nan tang si le maw? A rethei thlak thlak tuk, leitlun sakhua biaknak sal sung taan cu a bang thlak tuk. Mi hmuah kan thup aw ṭen ti ringring ih thup lo te le sungkawlawngpi, sunglam ah ikfiknak, retheihnak, thinhengnak, mi relsiatnak, thangsiat duhnak, duhhamnak, mi uk duhnak, mai thu midang umter duhnak, duhkam dah lomi leitlun a si. Cumi sal sung, tisa sal sung luatnak cu Jesuh Khrih hrangah nun si. Nitin te thawh ve tein, Bawipa, tuihsun hi zo hrangah i nungter ding? Live to serve every day. Midang rian ding ih nun si. Pathian kan rian ih kan pehtlaihmi hmuahhmuah riantu dingah a si. Nangmah thawi um tlangmi hmuahhmuah in mi an umdan ruah, nan hair color kha nan duh le nan sam zate ti tung thluh awla ka thin a heng cuang lo ding kei. Mino pawl nan duh le sam tung thlir le sentir thluh awla zianghman ka lungawinak thawn hnai nawk lo lo lo. Nan duh le sam a phei zawng hlir khan tuah thluh awla. Nan duh le bawngbi sen hlir thluh awla. Nan duh le bawngbi tawite hlir thluh awla. Kei nan ih umdan thawn zianghman kei lungawinak sai nawn lo. Ka lungawinak cu Pathian lawngah a si. Ka duhdan nan ih um ding na ding lo si lo, Pathian duhdan nan um ding kha lo bawmtu ding, lo riantu ding lawng ka si. Leitlun ka pehtlaihmi hmuahhmuah kha keimah ih duhdan, ruahdan, hmuhdan, pomdan, leitlun a um lo, um lo, ka buai nawn lo. Pathian ih duhdan um theinak dingah ziang ka bawm thei ding, ka rian thei ding ti lawng kha kan zate kan nun, kan nun san sawn. Cun a new life mission kha Jesuh a ṭheh thluh zomi kha, cumi a ṭheh ciami nitin te feh men ding lawng kan si. Thuthang ṭha simtu pawl Thuthang ṭha kan sim tikah kan nih mi kan piangthar tir thei lo. Oh, asile Bible kan siar lo ding maw? Kan zir lo ding maw? Zir a ṭul le ṭha e. Kan zir ding, kan siar ding, kan zir rero ding nain minung nunnak thlengtu cu Pathian lawng a si. Praise worship pawl te kan ih ti kan practice lo ding maw? Practice seh, minung nunnak kha lungawitertu cu Thlarau Thianghlim lawng a si. Kan ih minung kan lungawiter thei lo. Cuah cu missionary feh ding kha ṭih hlah, phang hlah maw? Ṭong thiamnak ruangah a si lo. Ṭong thiamnak, thusim thiamnak, Thlarau laksawng cu a ṭul zetin Pathian pek ding. Jesuh Khrih na zummi kha, na neihmi kha, na va nunpi tikah cumi lawng minung nunnak thlengtu Pathian Thlarau lawng a si. Zokhal in Pathian Thuthang ṭha sim, testimony sim dingah, lungawi thu sim dingah, Pathian ih i rundam ruah ka lungawi, na lungawinak bik kha tuihna zumtu unau pawl, cui Pathian a ṭheh thluh zo, Jesuh Khrih a ṭheh thluh zomi, kan ralpa Satan a neh thluh zo, sualnak hmuahhmuah in nehsak thluh zo, sualnak kan par thuneihnak nei nawn lo, kan tisa kan neh thei lomi kan Thlarau Thianghlim nehtu kan sungah um zo. Nitin kan umnak leilungpi camsiatmi leilung kha kan hrang thluasuahnak canter thluh zo. Rom bung 8 cang 29 ah ziang hmuahhmuah hi ti, a sia a ṭha, duhmi duh lomi, thil a cangmi hmuahhmuah, a fate Pathian duhdawtmi, Pathian duhdawtmi pawl hrangah cun an hrang ṭhatnak a canter thluh zo a ti. Ziang hmuahhmuah kan hrangah thihnak Satan a sabikmi a mokal kha kan hrang hlawknak canter thluh zo. Cumi nunnak kha a cia ah nitin te nun ding lawng a si. Hahdam zetin relax, relax in hahdam te nunnak lawng. Lungawi duhdawtnak, pehtlaimi hmuahhmuah kha duhdawt theinak. A ngai cu kan duhdawt thei lo kan timi khi kan duh zawng ih kan umtir thei lomi, kan duhdawt lomi si. Si ko lo maw ti aw? Na ngaih lomi hmuahhmuah khi na duh vang um lo pawl na ngaih lomi si. Khi nu khi ka duh zawng lawnglawng nung tuk ka hua ti vek um thei maw? Nupa kan duh, kan tawhnak kha ziang rang si le, ka nupi ka duh zawng um lo, ka pasal ka duh zawng um lo tinak si. Zohman kan duh zawng umter kan tum dawn lo ih, kanmah khal kanmah duh zawng um ding kan um nawn lo ih, Jesuh Khrih a duh zawng in um ding lawng kha nitin kan tumtahmi si. Kan renmi Pathian si ruangah, cungah zalennak, luatnak taktak, leitlun ah Jesuh Khrih a ratnak san cu a siat zomi leitlun kha thluasuahnak canter ding a ra ih, kan Pathian thu a ṭhen zomi kha Pathian thu rem a sal dingin, thlarau lam a thimi kha thlarau lam a rem aw nan, kan ruahnak a balmi, a thianghlim lomi kha in thianfai ih, Pathian a ruahmi ruat, a duhmi duh, a huatmi huan, kan thinlung mibum hmang kha a nemmi, a thianghlimmi, Pathian ih thinlung vek in pek ih, the mind of Christ, a beautiful mind. Cumi kha Jesuh Khrih ah in sersiam thar salmi si. It's a so big, so good. Kan zum thei lo ding khawpin a ṭhami Jesuh in tuahsakmi si. Cumi nunnak kan pawh lo ih, minung tampi leitlun sakhua biaknak men ah, cui doctrine e, khai pawl e, khai program e timi ah kan tang si le a sung tuk, a phaw lawngah kan rak nung ṭheumi si. Cun tuizan zumtu unau pawl, kan zaten Jesuh Khrih leitlun a ratnak san cu nangmah kha na nunnak suah, nunnak thar sersiam ih, cui nunnak thar cu a zalenmi huam caan a khanmi nunnak dingah a ra. Next slide kan zoh ta ding maw? Ziangruangah Jesuh leitlun a ra? Sualnak hmuahhmuah kha ṭheh thluh zo. Sualnak thawn pehtlai cross ah ṭheh thluh zo. Daan hmangin na parah thuneihnak a nei nawn lo. Pathian thawn kan rem aw zo, Pathian hmaiah phuhrun awk daan kan nei nawn lo. Kan sualnak hmuahhmuah sual phuang thar in, Bawipa, hi sualnak sal sung i luatter zo, lungawi thu kan sim. Pathian a fate in pom zo ih, kanmah le minung kan duhdawtmi pawl hman in misual miṭha lo in ti lai fang khalah in mawhsiat dah lotu Pathian Jesuh Khrih kan hrangah Pa in in simsaktu Fapa kan nei zo si. Na duhdawt bik na rualpi ṭha hman in an lo mawhsiat caan, an lo duhdawt lo caan caan, nangmah le nangmah na duhdawk thei lo caan ning, kei tla voi tampi ka duhdawk thei lo caan, thlalang ka zoh awk tikah, aw, ka nunnak ka ceu awk tikah, hinak hi mi ṭha si ka duh, hinak pastor fel si ka duh, hinak hi mi ṭha si ka duh duah tuk nain, sihmanhsehla keimah ih felnak ka ring pang ding ih, tu vek te ko mi Pathian a lungkim ih, Pathian he lungawi thu ka sim theinak si. Come on, amen. Kan ṭulmi hmuahhmuah kha famkim ṭheh Jesuh Khrih ah in pek ṭheh zomi si. Cucu a tikcu te na ṭul zet lawng a nung dingmi si. A kan damnak kan taksa khalah damnak in damter zo ih kan pehtlaimi hmuahhmuah kha zohman hi mawhsiat ding um nawn lo, huat ding um nawn lo, ngaidam lomi um nawn lo in zohman ṭih ding kham lo, phan ding um lo, dunglam thuanthu ruangah seh, hmailam thuanthu ruangah seh, zianghman ṭih phan ding um lo, lunglen umharnak um nawn lomi, nangmah te lawng tikulh pakhat a lo ret kha seh, Thlarau Thianghlim te pawl kong ah cun leitlun a umhar timi um nawn lo. Pathian Thlarau thawi um tlang cu leitlun a nuam bik, leitlun Pathian thawi um tlang hnakin, nupi pasal unau ṭha hnak um hnakin, cui Pathian Thlarau pawlkomnak taktak nan nei si cun, leitlun ah zo thawi umnak a nuam bik, Pathian ih a duh bikmi cu nangmah thawi um tlang a si. Leitlun ah khan thluasuah lungawinak hawl nawn hlah uhsi. Amah Jesuh Khrih a ṭheh cia zomi ah kawhhran rawngbawlnak tla ziangte phurit bang helhel le thin nuam lo in nan ruah har ṭul lo. Pathian ta si, kawhhran camai ta si. Amah na ṭuan ṭheh ih atu ni tiang Thlarau Thianghlim hna ṭuan ro. Kannih cu a hmanrua men lawng kan si. Tuni caan ah cui luatnak taktak kha tuizan Jesuh Khrih a rat hnawhsan kha nangmah hrangah tuizan ah Pathian a thar thluasuahnak lo pram seh. Nangmah lawng sun na pehtlaimi hmuah zemsawng theitu si dingin Pathian thluasuahnak lo pram seh.